ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមលំអរលំអោនកាយក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសូមធ្វើសក្តិដីគោរពរាប់អានយ៉ាងជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតចំពោះសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនកូនក្មួយសិស្សគុណទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ដូចជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុត របស់លោកគ្រូមហាឆ្នាំជាដំបូងគឺឆ្នាំជូតដូច្នេះបងប្អូនកូនក្មួយលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតសូមលោកអ្នកខមមិននៅលេខសំណាងគឺលេខ 911 ហើយពណ៌សំណាងគឺពណ៌ផ្ទៃមេឃឆ្នាំជូតរាសីរបស់អស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺយើងមានលេខសំណាងគឺ 911 រយ 911 ហើយពាក់អាវពណ៌ផ្ទៃមេឃនេះគឺពណ៌របស់និស្សិតណាបាទសិស្សនិស្សិតគេពាក់ពណ៌ផ្ទៃមេឃអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះថាលោកគ្រូខ្ញុំដឹងផ្ទៃមេឃនឹងពណ៌អីទេគឺពណ៌និស្សិតនឹងជាពិសេសគឺខាងធនាគារ ACDI គឺបុគ្គលិកគេពាក់អាវផ្ទៃមេឃនឹងណាបាទអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីរបស់អស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកនេះបើនិយាយអំពីការលក់ដូររកស៊ីឬមួយក៏ការបង្កបង្កើនប្រកបរបរអាជីវកម្មប្រចាំថ្ងៃអីទៀតសោះគឺมันមានផលណាមួយដែលធ្វើឲ្យយើងរាំងស្ទះនោះទេគឺយើងលក់ដូរដាច់ប្រព្រឹត្តទៅធម្មតាចំណែកឯកិច្ចការងារ រោស៊ីក្តីលក់ដូរក្តីឬមួយក៏ធ្វើកិច្ចការងារគឺធម្មតាมันមានបញ្ហាអ្វីមួយដែលយើងគួរឲ្យកត់សម្គាល់ទេហើយចំណែកឯរឿងសុខភាពសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនេះក៏ល្អมันមានអីទេហើយការធ្វើដំណើរទៅទីជិតទីឆ្ងាយសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតក៏มันមានបញ្ហាអ្វីច្រើនទេគឺសុខសុវត្ថិភាព ចំពោះគូស្នេហ៍ឬមួយក៏ទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងអ្នកដែលរស់នៅប្រចាំថ្ងៃបានន័យថាទំនាក់ទំនងប្តីប្រពន្ធឬមួយក៏ទំនាក់ទំនងជាគូស្នេហ៍ឬមួយជាមួយកូនចៅនៅក្នុងផ្ទះគឺมันសូវជាល្អប្រសើរប៉ុន្មានទេនៅថ្ងៃស្អែកនេះដោយសារតែលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតអាចជួបនៅជំនួសអាចជួបនឹងការឆ្លោះគ្នាអញ្ចឹងយើងដែលកើតឆ្នាំជូតសូមលោកអ្នក ខន្តីនៅក្នុងខ្លួនឲ្យបានច្រើនហើយមួយទៀតសូមលោកអ្នកសម្រួលចិត្តសម្រួលអារម្មណ៍ណាបាទហើយក៏ចេះអត់ឱនអធ្យាស្រ័យទៅកាលណាតែខឹងខកខឹងខាតហើយយើងមានចំនួនគឺវាមិនបានហុចផលល្អដល់យើងទេអញ្ចឹងនៅថ្ងៃស្អែកនេះលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតតាមជើងលេខលោកគ្រូមហាជុំបានទស្សន៍ទាយថាលោកអ្នកនឹងជួបនៅរឿងចំនួនក្តៅក្រហាយអាចកើតឡើងចំពោះគ្រួសារ ដូចជាជាមួយប្តីជាមួយប្រពន្ធជាមួយកូនឬមួយក៏ជាមួយអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាដូច្នេះសូមយើងដែលកើតឆ្នាំជូតនេះប្រកាន់ធរខន្តីហើយទុកចិត្តទុកអារម្មណ៍ណាបាទធ្វើចិត្តឲ្យត្រជាក់ហើយបើសិនជាយើងមិនប្រកាន់ធរខន្តីទេមិនទុកចិត្តទុកអារម្មណ៍ទេធ្វើចិត្តមិនត្រជាក់ទេនោះយើងនឹងជួបនឹងជម្លោះកើតឡើងហើយហើយកាលណាតែមានជម្លោះឆ្លោះកើតឡើងហើយទីមួយគឺខ្លួនយើងនឹងពិបាកកាលណាតែខឹងគេហើយគឺពិបាក การนัดแต่ครั้งเกให้คือประบาการนัดแต่ครั้งเกให้คือการตกครวนไอใหญ่ให้การนัดแต่ชั่วครัวเนี่ยดอกเตยให้คือยืนนั่งคือมันใส่สบายจัดเตยให้การเงียจำนวนจุ้งโดการเกิดกูในมุกจำนวนเซ็งเซ็งก็รมแมงมันใส่เชียร์รุ่นได้จังโดยฉะนั้นลูกเนี่ยในการชั่งชุดจำทรงจำเรียบจุ้งลูกเนี่ยท่าส้มลูกเนี่ยประหยัดประหยัดจีบิเซ่จุ่มปูเรื่องจุ่มลูชั่วต่อแตงเนี้ยอาจเมียนจุ่มลูชั่วการล้างเชียร์ยะท่าหาย បាទអញ្ចឹងប្រយ័ត្នប្រយែងណាអញ្ចឹងសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីមធ្យមយើងត្រូវបញ្ជាក់ការឆ្លោះប្រកែកឬមួយក៏ចំនួនឆ្លោះជាមួយនឹងអ្នកផ្ទះប្តីប្រពន្ធគូស្នេហ៍ឬក្រុមគ្រួសារណាបាទអញ្ចឹងទុកចិត្តទុកអារម្មណ៍ហើយលេខសំណាងសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតសូមលោកអ្នកខមមិនលេខ 911ហើយលោកអ្នកแชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូមហាជុំដាក់លេខ 911លេខ 911គឺជាលេខលៀបលេខសំណាងរបស់លោកអ្នក ចឹងសូមបញ្ចប់ការឡាយសម្រាប់លោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតធំប៉ុណ្ណឹងបន្តដល់កូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវរាសីរបស់អស់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកនេះក៏មិត្តជុំដែរលេខសំណាងគឺលេខ547ពណ៌សំណាងគឺពណ៌លឿង
lúc nẹ để cả nơi chân nằm chơi xong lúc nẹ comment lịch pram rồi xài một bấm hay lúc nẹ xe video bay đóng đã lịch pram rồi xài một bấm đầm bay từ tuôn nơi liếp từ tuôn nơi sầm nắng hay hến hay dương thừa với của dương bàn chuột chơi đi chầm rán nơi nông thay xài chẳng lúc nẹ để cả chân nằm chơi rì xây bỏ lúc nẹ mật chúng lịch sầm nắng pram rồi xài một bấm po sầm nắng po lương chẳng lúc nẹ pè ai po lương nơi thay xài ní đầm bay chia liếp đầm bay chia sầm nang ở dương lục đô đắt rô si miền ban rừng môi con để dây sẽ đây tại cả nẹ đọt tây ở kê ảnh nất ở kê sở lanh ở kê chô chất hơi có cái đây bầm nón phong vật nạp hoa dương xôm ai ban sầm mẹ đôi bầm nón đài lục đẹp phong ở lúc nẹ chia ti cổ rút sầm mẹp lục nẹ tèm bò rò tèm sạch trấy để cả nơi chắc nằm chắc lớn rô ca bà co bà bò rô si chuông đô luộc chanh tinh chôn rưu môi có ca luộc đô rưu môi có ca thơ ca nghe rưu môi có à vây cả đói cứ xảy ní cứ nâng tờ tuôn bán phá lõ của chỉ tìm bình chất thừa vấy môi có bán cả co thừa vấy môi có bán chục chơi thừa vấy môi có bán rì chăm rán đáy xa mẹp lúc nẹ để cả nơi chắc nằm ở chắc lần ca nghe luộc đô ca nghe thừa cách ca nghe xem xếm cứ rồi luôn hai con nâng tờ tuôn bán phá lõ của chỉ tìm bình chất phòng đài lúc nẹ để cả nơi chắc nằm chắc lớn và sân bà lúc nẹ miền bầm nón trong thưa đồng nà từ ti chất ti ngay nam mùi nút có rồng men từ tua ban nơi sẽ cái đây sốc sẽ cái đây chấm ra ăn sụp hẹp miền côn nát từ nà có bạn đã ở miền pành hà cột nà nam mùi cát là ưng tế hơi lục nẹt để cát nơi chân nam chơi tiết sót bằng giấy pi tùm nẹt tùm nông ca nghĩa là ó hai bằng giấy pi tùm nẹt tùm nông nơi không có đông cổ xa nơi hay sạch ní có miền phiệp rồi luôn sờ lạnh khnề nát vào đây sờ lạnh tập pon sờ lạnh vào đây côn trái sờ lạnh khnề nát rầm là o thì chẹt chật sờ bài ri ri cho mùi khnề bàn tay ở vây đai sầm khăn sờ mẹp lục nẹt đại ca nơi chân nằm chút ở sờ mẹp lục nẹt đại ca chân nằm lớn cứ nơi nông thay sài ní cứ lục nẹt nâng miền pành hà sọc phiệp sờ mẹp lục nẹt ca chân nằm lớn nát bà cứ thay sai đi lúc nẹt xong bây giờ bây giờ như đường sọc phía bằng tích đời xa chương lết cái bàn bệnh trẻ prap tha lúc nẹt để cả năm chơi cứ trừ chư nè hay lúc nẹt khác để cả năm chơi nước mình bạch đòn sai tới cứ quật chư chập tăng pí là nghiện từ hồi ta hời chẳng chung xong chung pơ đòn lúc nẹt để cả nơi năm chơi thằng ó xong ai lúc nẹt vừa với muối rồi muối có thay để xa sọc phía nè bà sân chia chư rưu môi có sọc hợp hiệp màn xây xe rô tế xông dương phải nhập tờ tuôn tiên tham rưu môi có tờ tuôn tiên tắc đá ưu ấy chạy đàn thì bố thật ngay dạy ní tạm chương lý kỳ thai dương chư chẳng dương cua tay miên ca phải dạy bẩm tịch ná hai mình bèn khi ông mò tu tiên ní cứ mau đạc tùm niê rưu môi có đạc và đạc xa ao lục nẹ chư tê đòi xa khi ông nỉ dây tạm chương lý chẳng bà sân chỉ chương lý tha chư xông dương phải dạy khá chư ná bà hay bà sân chia dương mình chư thế à nâng dương rụi luôn phần tay bởi dương chư xong ở dương nâng thai sọc hợp hiếp ở chư nâng prai chỉ chư tích hay chạp chia bạch tử vinh ná bà chẳng lúc nẹ để cả chân nam chơi nơi thay xa ảnh đi bà giặt rương chủng ngư chư cạt ná bà ai côn rương môi có ai chư anh chẳng tờ chẳng nơi thay xa ảnh đi bà giặt mẹn tên phần tay nẹ khá quá chư vì ngay nâng tờ hời bà chẳng bà giặt bà nơi thiết ạ ca miền ca prai pro lấy trẻ đàm ná bà chẳng xôm ô con lục nẹ đài ca nơi chân nằm chơi tiền ớ xôm lục nẹ khẩm mất nơi lê xâm náng cư lê pram rồi sai sập phẩm phấn hay po xâm náng cư po lương ná chẳng xôm lục nẹ khẩm mất hay nâng xe video nít đã lê pram rồi sai phấn dương nâng tự tuôn bàn nơi liếp tự tuôn bàn nơi chơi tự tuôn bàn nơi sẽ cái đây sốc sẽ cái đây chùm ra ơn lục nẹ đài ca chân nằm khá rìa xây nơi thay xáy có mật chùm đáy lê sầm nắng cứ lê bẩm bẩm rồi đọc muối po sầm nắng cứ po nào bà chẳng lúc nẹt để cả nơi chân nằm khá lê sầm nắng cứ lê bẩm bẩm rồi đọc muối po sầm nắng cứ po nào chẳng lúc nẹt để cả chân nằm khá và bàn lư hái xong lúc nẹt comment lê bẩm bẩm rồi đọc muối hay xe nơi video ni bày đón đã lê bẩm bẩm rồi đọc muối lúc nẹt nâng tự tu bàn liếp tự tu bàn sầm nắng lúc nẹt nâng hên hay lúc nẹt thừa với cậu bàn chụp chế hình chấm ran đài lúc nẹt để cả chân nam khá lấy sầm nắng phẩm phần rồi đọc mùi ní cứ chơi lấy sầm nắng bọt lục nẹt hơi rìa xây rồi bỏ lục nẹt cứ rìa xây rồi bỏ lục nẹt là o bằng cua rồi cạnh càng nghe lụa đồ rau xì ấy cứ là o và xá mình miên pành hà nam mũi đài là rèn xe hai co mình miên pành hà nam mũi đài thưa ở dương nắng lủng ba rư mũi có thưa ở dương nắng miên pành hà y tế
cứ rương lõ ca nghe lõ lụa đồ đạch sọc sở bái miền kia nất sở lãnh ở tệ thị chôn chôn mau quam trơ lõ tràn mền tên nát bà hai bà này dây ông pika thôi nằm nát tới tí chất tí cháy sẽ mẹp lục nẹ để ca chăm khao để thay sạch ní cứ ẩn miền ấy tế cứ lục nẹ ảnh chương từ tí na của bàn đài nát bà bàn tay dưỡng bạc bó đầy miền ca bà dạp bà dạy phong hai bà dây bì bánh hà sọc hợp hiếp sẽ mẹp lục nẹ để ca nơi chăm khao sọc hợp hiếp lọ rừng mòm cầm lăng cai cầm lăng chất lọ cực giang tận ọ hai bà này dây ông pi tùm nẹ tùm nông sẽ cái đây sài ha rờ viên đây bà bôn rừng môi có rờ viên cu sài cu xong xa ấy lục nẹ để ca chăm khao cứ ẩn miền bánh hà ấy đại chôn mò rèn xe tế bàn tay ở vấy đại lục kru xong ai lục nẹ bà dạp bà giấy xâm rập lục nẹ để ca nơi chăm khao nơi thay sài ní person bờ miền kê mọc chảy lôi rưu môi bờ kê pân aoi thể nia lôi cả kê rưu môi dương chia mặt trời rìa chá dương chia nẹ chùm nuôn xôm lục nẹ bình nứt mơ ai kê xa phơi chất bắp rưu môi bệnh chi xa nam trâm trơ môn nâng xâm rạch chất cho hạt tà lê kha rưu môi cò aoi lôi kê chay rưu môi cò aoi kê thơ ở vấy muối á ná của thật hay xa ách ní tam chương lê kê prap tha dương đại ca chạm kha nâng ai nâng trời chanh bao kê chẳng bẹp con mùi rương bánh hà lùi cả bẹp con chú mùi cả nghĩa xôm môn nâng xâm ra chất vừa vầy mũi tao ở miền ca kết hai có bây giặt mình mến chết tay bật đáy bật đáy mến chết tay thưa ấy tới xe tay nâng chất bỏ dương chân chay rưu mùi có tục chất nẹ đọt tây ná bà bây giặt mến tên bây giặt nẹ để dương tục chất bây giặt nẹ để dương mình sơ sơ kê nâng bọc ra dương ở dương khát băng phòng bây giáo ở dương khát bóng nơi cách ca nghiệp xem chẳng lúc nẹ đại ca nơi chăm khá cứ thử bây giờ bây giờ cực giang thằng ọ ná bà mình tha à vây cả đói cực chùm hiến lúc nẹ đại ca nơi chăm khá nó cứ chăm bách thời tới miền ca bây giờ bây giờ ba mình bây giờ bây giờ tế nút lúc nẹ nâng cả tục rưu mối có thua ở dương miền viết và đệ xa rấy nơi khôn luôn hay đấy ban miền viết và đệ xa rấy ô mà thay dương plot sniết kê bao phẻ dương rưu môi dương tay tình yêu lôi cả kê rưu môi của dương plot ở kê cháy tên đầy dương nâng miên ca khoa khát đáy nụ dương nâng chuốc nữ bánh hát đáy dương a khát bằng dạng thôn thường chẳng lúc nẹ đại ca nơi chân nằm khá và giặt tranh bao kê cực rụp hiếp cực cả lạ tế xạ và giặt mềm tên ná và giặt kê mọc cháy lôi rưu môi có tục chật kê ấy chẳng tới về ai chuốc nữ rương đại mình lõ xâm nhập lục nẹ ná bà chẳng dương sở độc mà vĩnh lục nẹ đại ca nơi chăm khá xong lục nẹ comment lệ xâm náng cư lệ bẩm bà rồi đọc muối hỏi lục nẹ xe nơi video lục rùm hai chung lại ní chùm nguồn bày đón đã lệ bẩm bà rồi đọc muối hỏi bò xâm náng cư bò thật nào bà bò thật nào cư ơn lệ kê hai bò bà rán chẳng lục nẹ đại ca nơi chăm khá lý xong miền ca bây giờ bây giờ tránh bao kê ná bà nhóm xong an comment mùi ná bọn bốn đời xa côn sợi bớt của xuống nhóm tha chùm riêng xuống lục rú ở bốc nhóm chư đáy lực đáy ẩn rùi ta lục rú ai chạp sổ say bàn đại rực ọt côn bà sân chìa quạt chư đáy ngược màn rùi ấy ở nâng nhóm chùm riêng tha miền bọn bốn đại quạt chôn bị cá quạt bà cái chạp sổ say ai tờ rô quạt ở mạc xa ở tờ ná bà hay bà sân chia từ cục cả lại hay mình chia thế nơi tại mình lọ và sáng anh đang ai mà chụp nhóm bàn á bà bàn tay bà sân chia nhẹ chụp điên này chặt và xài ấy khang bom phôn chôn vì cái ai quạt ai chuối bàn á bà chẳng ô con nó nhóm sông và to tiết tu tia chun đó ri xây lục nhẹ để cả chăm thọ mình mà đón vì bồ thà con trai để cả chăm thọ nâng và có chia từng từng rồng chăm hai thà ta rìa xây bò dương nâng dạng mạch đáy bà của lưu chân nằm chút lưu chân nằm chân lưu lưu chân nằm khá lưu chân nằm thọ ná ở lời ní mà lưu đó chân nằm thọ vĩnh thà ta dạng mạch ép bông ta ảnh tè xái thắng lưu khủ tiê ở chân nằm chút ruột hai tiê ở chân nằm chân lưu ruột hai tiê ở chân nằm khá ruột hai ca bàn bọc nhóm ở lời ní bàn bọc lấy chân nằm thọ ná bà rìa xây rồi bò lúc nẹ để cả nơi chân nằm thọ cứ rìa xây là một trọng đại ná bà hai lúc nẹ để cả nơi chăm thoát xong lúc nè comment lê xâm náng cư lê bầm buôn hàm bấl hay bò xâm náng cư bò bọc hay bà lê xâm náng cư lê bầm buôn rồi hàm bấl hay bò xâm náng cư bò bọc hay ná xâm nhập lúc nè đại ca nơi chăm thoát chẳng lúc nè đại ca chăm thoát xong comment lê bầm buôn rồi hàm bấl hay chậm này ai bò xâm náng cư bò bọc hay
lúc nẹ để cá chăm thóc nơi khai dài đi rìa xây bỏ lúc nẹ làng cổ trọt đại rõ kịch ca nghe lụ đồ rộng xí rưu mùi có cá thơ mục chùm nguyên chuôn prai xếng xếng cứ nâng miên phép lọ bỏ xa màu trả lúc nẹ lụ đạch miên nhiều miên á tệ thị chôn chôn màu quang trơ chấm này ở ca nghe râu xí mục chùm nguyên ếp xếng xếng có rồi luôn tư nâng đại chấm này ếp lưu chất lưu cái dương có xa mai rì rì thơ với cô ban lọ ná bà hay bởi dương thơ đồng ná ấy cứ xa mai chất đồng ná cóp cả đôi phiếp xa bạc tập hiếp mình miên chấm nói nà mùi rèn xe hay có mình miên chấm nói nà mùi để thơ dương nâng phẩm bạc rưu mùi có cao tục rưu mùi có ở vầy nụ tế cứ lọ và xa cục giáng bà hay bởi dây phi tùm nẹ tùm nông xa nai há rưu mùi có sổ phẹp miên côn lực nông krom kru xa xa mẹp lúc nẹ để cao nơi chân nam thóc cứ phô bình tự đòi phiếp cho xa mông cho mùi khỉa đây sẽ lãnh của bốn sẽ lãnh đây chẳng ở bốc sẽ lãnh côn sẽ lãnh ở bốc chẳng tới phô bình tự đòi cái hai tháp hiếp ai mà hai em thì chạy tự chung sốc sở bài chẳng lúc nẹ để cao nơi chân nam thóc xa mạp thay xa ai cứ là ổ xa hả hay sốc hiếp ấy có mình miên là vậy để thua ở dương cua ở bụi bà rộm tì lúc nẹ để cao nơi chân nam thóc xong lúc nẹ cùng click comment nơi lê xâm náng đại lục hữu ban trầm hiệp chung lúc nẹ môn nâng tích cư lê phùm buôn rồi hàm bấl hay po xâm náng po bà phê ná hay nhóm xong phải chạy chia rươi rươi mà đong tiết bong bốn lúc chạy tới xua nhóm tha lục hữu mà hai chung ta lê xâm náng nâng cư chia lê ở vậy tới nhóm xong trầm hiệp chung tha lê xâm náng nâng cư chia lê đài tam khúc buôn dựng bàn côn cu dạng prop chạy đọc bây ai lục nẹ tiếng ọt nâng do từ pra nâng mình men do từ chạy cả tôi lê men do từ xong xâm náng tê bà bọn con khắc quạt do lịch sầm nang khi ông nó do tới chặt chân nào chặt cả tôi lịch hay quạt thắng ai lịch sầm nang hỏi là bao giờ ấy chặt chân nào trời nhưng xong chùm riệp chun tha lịch sầm nang đi mình men chỉ lịch sầm đẹp chặt chân nào tệ cứ chỉ lịch đầm bay đầm lại người say nom liệp nom sầm nang hay đấy ban lục khu mà hai chúng ai lục nẹt comment hơi ai share hơi sẽ share tiệt đời xa lịch sầm nang cả nay dương sập lư mặt đón sầm mấy khuôn bao dương cứ dương nâng từ tua ban sầm nang mặt đòn hay bởi dương ban sạch xe mà đón dương phở khu các bao kết anh nâng dương sầm nang mà đòn tiệt hay bởi dương ban xe hay dương sạch xe tiết anh nâng dương căn tay tựa ban nơi liệp sầm nang chia bằng to tiệt chân phẹp con đòn liệp sầm nang ní cứ bài ní ná bông phô ná bà hay chùm này ai po sầm nang nâng cứ chìa po đầy dương sầm đáu lỡ sầm liệp bằng phẹp đầy dương sliệp phẹp bởi dương kịch tháo xe nâng dương trong phẹp ai po ấy đồng bây chìa po liệp sầm nang bao dương cứ dương bẹ ai po prop hay sầm nhập lục nẹt để cài chăm thóc nút dương nâng miên liệp sầm nàng dương nâng tờ tua ban po lọ và xài chẳng nhom sừng khâm tha bom po ôn côn khumui tận ó nâng chuyên vô và thay tiền nát bà hay nhom kết tha chồng ngó đại lục nẹt cặp bông tài tờ tua ban cả bộ sai ní việt chấm đội dương ai chấm cả lại đại dương rồng mo chẳng á bà cứ việt lọ và xài hay hay lục nẹt tháo chấm đăng ở lại lục khu bộ sai hay nát bà cùng ở miền ca vô trở lòng ấy và to tiệt nó chẳng sẽ mẹp lúc nẹ để cả chân nằm thoát lý xâm náng cùng buồn rồi hàm bất bò xâm náng bò bọc phép hay đi xây bò dưỡng cư lãng của tập đại nó bà cả phương nghe cách ca ấy có rồi luôn hay có miền ca là ô xa tư giang và xa phòng đài hay chung bát xông và to tiết đó lúc nẹ để cả nơi chân nằm rốn bà chân nằm rốn nịa kỳ riêng nó xảy nên nịa kỳ riêng nhạc mạch đai nịa kỳ riêng là bọ xa cá rưu mối con nịa kỳ riêng khăn khả nịa kỳ riêng lõ sai nước mày tha niệm kỳ riết cứ riết say lang khăng bà riết say lang buốt trọt đại nát sầm đẹp năm niệm kỳ riết chẳng lục nẹt đại ca nơi năm rôn chẳng ót cứ riết say bọt lục nẹt sai nước cứ lang buốt trọt đại nát bà rồi cái càng nghe lụ đô roxy và cọp và bo ai chi và cam ấy cứ miền hiệp lõ và xá bà lụa tranh tinh châu lấy cứ lọ khăn chẳng lục nẹ để cao năm rốn xôm lục nẹ comment lệ sầm náng cứ lê mà rồi sai bốn hai po sầm náng cứ po bồng mòn bà po bồng mòn á chẳng lục nẹ để cao năm rốn thằng ót xôm lục nẹ comment lệ mà rồi sai bốn hai po sầm náng cứ po bồng mòn rồi cách ca nghe lụa đô rô si rư muối có cách ca thơ nơi ở vầy muối nút sầm nhập nơi thay sái cứ nâng miền phiệp lọ và xá á bà nâng miền phiệp lọ và xá khăn bà tam ca tu tiết bọn lực hủ mà hai chúng khuyên tha lục nẹ đại ca nơi trong năm rốn nơi thay xa ấy ní cư dương xa bái chật trả ấn đôi tha nơi khăn ngay ní rư muối có phẩm mán ngay trong khói ní cư
dương cả năm rốn hạ đôi chim mình sợ bài chất và màn thế bà ọt sợ bài chất màn thế cứ riêng cái hai thà mình sợ bài chất tay mà đón nó bóng phố nó bà ọt sợ bài chất ọt riêng mà nè bần tay chỗ mà đọt ngay sai nên cứ ngày đàm trộm nó ngày chan nó cứ dương hạ đôi chia sợ bài chất chiến môn dương hạ đôi chia là o chiến môn chẳng hết á bà hai năm đi dương đăng ấy thà năm dương dương thời thật thương mách chia diêm luôn ai nhé công chăm bắt ở nẹ đọc tây kia một chia chiếm cho mỗi trường tìm mũi để xa dưỡng trong nắm chẳng dân thử tệ thương mất rẽ xa nơi lợi chất rẽ xa nơi lợi ở rõm bỏ dương ở bàn trần tìm mũi sọc hợp hiệp lợi chất xong khánh bông bộ nó bà bởi dương thua lợi chất dương ở sở bái ở rí rí cứ dương ai chân nè ọc rục ốc xạ bần tay bờ sân chia dương mình ban vừa play chặt dương ở rừng mong thế anh ấn cứ tờ gầy nát bài nhạc tờ gầy chơi biếm tắt chạp phúc mình được chiêm ca tốt chạp làm bánh tay và sân chìa dương trong hơi dương bả chất anh ấn việt ban ấy mau với nhỉ bánh tay bởi dương trong hơi dương miên nơi đầm nó sai á anh ấn ẩn ấy gì chân đầm nó sai dương miên sầm rạp lục nẹ đại ca chăm trong á bà cứ dương cắt trong chân chẳng bao mình cắt thế là nắng dương đừng chuốc nữ rượu ra đài mình lọ cả là ứng xa mẹp dường hay 300 lục khu mà hai chúng đầm bây chùm riêng chung lục nẹ thế ba mình bắt nhóm chùm riêng chung đo lục nẹ thế ná lục nẹ ai đăng đời khuôn anh đăng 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 giang mách đăng thải dương chuốc nữ bị bắt đây là bị bắt đầy dương chuốc nắng tạm có buôn á bom ôn chi ập hot đi cứ thử chuộc nơi rương pram giang rương tí mùi vị bắt xe tật cạch nó cứ sầm tay từ lớn lối á cứ ca rô xì bó dưỡng cứ mình xây chia rồi luôn phòng an thế rô xì mò vị chạy tới tờ vinh rô xì bàn hay vì mình xôn vị khám ai cái thật lùi chô tích chênh tờ vinh trơn á mà khai rô bàn tờ một bón chạy tờ vinh ở bì bón bây bón nè à lấy thử chuộc á nè ba thử chuộc á chứ nam cho rôn chứ lưu mà mẹ thôn nó cứ thử chuộc á lôi hộ ba một con trai ở pi pòn bạc mao thở son từ nia kia bạc mao thở chậm nái trai vi ai xem cục giang từng ở vận tải vi ở ban cục á chấn tròn tròn dương mà nẹ mai chậm nuốt cứ chụp vẽ từ nia kia chụp vẽ thông tin chấn bởi dương hộ lôi ở ban hơi dương à lại anh ta ở miền ấy kê mình rập ông vô mình cài đường kịp đăng kịp đo ở te ở sầm bảy anh nâng lại sầm đẹp nhẹ trong thời chuột tìm mùi bạn hà tí phí cứ bạn hà cổ xa chú lúc bạc cái này ở trong này rừng cua chú lúc của chú lúc rừng cua cao có cao rừng cua rồi có rồi chú lúc bạc cái này nhẹ nháy chẳng á ở lùi hay hôm bán hay chú liệt chú lúc này khám cái này tiệt việc máy mà tốt cái thật khám cái này đổi cái này mà tốt á bà hay hướng tí bay nó cứ bị bắt ca nghỉ bởi dương nhiên ca nghĩa việc trời kê chẳng này trời kê liếp po từ khi cho bà can ca nghe để dân không răng sang mà tăng phí tui mà là hốt lo thông á từ khi liếp bò bấm bắt dương cho từ khi thuê ở dương nâng mình sẽ bài chất á bà đi giá ca này không ca thuê ca nâng ấp lọ chân chùm nói tìm bầy chùm nói tìm buôn cứ bánh hà sốc hợp hiệp tìm mũi ấp lôi hơi tìm phí chuộc nia mũi khổ xa hơi ca nghe bà bạ hơi từ miên bánh hà sốc hợp hiệp chư chô mau tiệt nà chư hai cứ hướng tì phèm trong khỏi ai miên bánh hà khổ thạ chia dạ tha hai cả làng tiệt à cũng tạo ấp hay chi một tô tới thử kia bọc chi lan tới thử kia bạc bia rư môi có ai miên khổ thạ con cháu ấy thử chậm nay lùi tiệt chân rương pram giang ní lục nẹ khla ban chuộp hời lục nẹ khla ở toàn ban chuộp với bàn tay còn bông tay nâng chuộp nơi ngày khăn bọc chật chuộp với bị phố lùi quát hầu ăn bán còn miền stock chả trái bà này thà còn son lui mà mơn pi mơn còn trái và lớn còn độ trái ở hỏi nó chẳng son là khai nó khai khỏi về tận địa hãy bong ông khác còn cặp bông từ chùa cặp bông ở chùa cặp bông ở về tận địa hãy bong ông khác về tận địa hai nhưng tiền đó chỉ nằm rong bà nằm rong đi xây bong lục nẹt nơi ngày sai ní cứ làng cua tập đại nát làng cua tập đại rồi cái ca nghe lụt đồ rau xì ấy cứ lỏ chẳng lụt nẹ đại ca nằm rốn cứ xôn lụt nẹ comment nơi lệch xâm nán cứ lệch mà rồi xài bốn po xâm nán cứ po phơm mòn ná bà chẳng nằm rốn lệch xâm nán mà rồi xài bốn po xâm nán cứ po phơm mòn
cách ca nghe lụa đô rô xì và co bò chi và cam lụa tranh tinh châu ấy cứ miền phiệp lò và xá bà ca nghe ấy thằng ớ cứ lò ná và ở miền bành hạ y tế chẳng lục nẹ để ca chân nằm rốn xông comment lên mà đổi xài buôn hỏi xe nơi video lục hùm hai chúng đã lên mà đổi xài buôn chấm này ấy po sầm náng lục nẹ để ca nơi chân nằm rốn cứ po bồng mòn ná bông ôn ná bà po sầm náng cứ po bồng mòn chẳng nơi khai xái ca nghe lụa đô rô xì rưu mùi có càng nghiệp bà có bà bò chi bà cam ếp xe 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 mẹp lúc nè để cả chăm rốn cứ lo bà xa tràn ọt miền bành hạ y tế hai bần dây dòng pi sẽ cái đây xe này ha rưu mùi ca thôi đầm ná ấy ấy thằng ọt nâng cứ lo chục chơi rít chùm ràn chăng lúc nè để cả chăm rốn comment lịch mà rồi xe buôn xe vì tổ bây đông đạt lịch mà rồi xe buôn hay bò xâm náng cứ bò bồng mòn ná bồng bồng ná bà hay trong ba sông phải chọc luộc nè nằm rung thầm văn nắng đời xa nhông mình thì dây ấy làm ất tràn tế đời xa tại nằm rung thì xây dựng lại khu tầm đại thái chẳng cứ bạch nhông dây to tiền thế mẹ nét bà của dương tật quốc dựng hến dựng cạc cốp dựng ri trong ra này chẳng nhông ba sông bằng to đó luộc nè để cao nơi cho nằm mà xanh mình mà đón bà đi xây bỏ luộc nè có lại khu tầm đại đáy lê xâm náng cứ lê pi rơi cầm bấl nát bông bông nát bà lê xâm náng cứ lê pi rồi cái sập phẩm phẩm chậm này ai po sầm nắng cứ po tung đầy bà chậm này ai po sầm nắng cứ po tung đầy nát lục nẹt để cả nơi năm mà sáng lê sầm nắng cứ lê pi rồi cái phẩm po sầm nắng cứ po tung đầy chẳng lục nẹt để cả năm năm mà sáng xong lục nẹt comment lê pi rồi cái phẩm xe bị tổ lục khu bay đón đã lê pi rồi cái phẩm hay pe ai po tung đầy nát po tung đánh được chưa po bông ôn mưa xảy xảy sọ ho mắc hay xảy xảy sọ po tùng đáy những đáy po platin bà cứ chùm nuôi chuông đô bao dương nơi thay xài ní ca rô xì ca lụa đô ca ruột nơi bà chăm thay cứ lọ bà xá xả mẹp lụt nẹ đầy ca nơi chăm nằm sánh mình miễn ô bà xạ nà muối đài phơ ở dương nâng ca tục rưu muối có phổ bạc chất rưu muối có miền mình tân rưu muối có miền phành hà nà mình lọ thế cứ dương là o và xá xâm nhập ngay sai đi nát bà lụt nẹ đầy cao đây nằm sáng cứ ca nghe lụt đồ rô xì bà cò bò chì bà cam rưu mùi có dạng mạch nâng cứ là o và xá cho ra lụt nẹ đầy cao đây nằm sáng nhá bà chục chơi đi chùm rơn cả cò hai và sân chìa ca thư tầm nào tới ti chất ti chai ấy tiết sáu xâm nhập lụt nẹ đầy cao đây nằm sáng cứ là o và xá nát ọt miên bánh hạ ấy đài của bà ở miền bành hạ ấy đài cái tục tế nát bà cứ là o mền tên sở mẹp lục nè đài cá nơi trong năm mà sẵn bà chẳng lục nè đài cá trong năm mà sẵn thì xây dựng là o kháng chẳng xung lục nè comment lên bằng bà rồi xung tốt lên bì rồi cả ứng bà hay bò xong ná bò hiếng cứ bò tụng đài ná lục nè đài cá trong năm mà sẵn hay trong bà xung cổ rục chung bò đó lục nẹt để cao nơi chân nằm mà xanh thằng ó xong ai lục nẹt bàn bật tia tình năng sẽ đây sốc sẽ đây chầm ra ơn hay có chục chơi hay có rồi luôn hay lục nẹt thôi ấy có bàn xong có nát bà và tốt mà tiết nhưng bạn xong tu ti chun đòn lục nẹt để cao nơi chân nằm một mi vinh mặt đón bà cứ riêng xây mật chùm bà lê xâm náng cứ lê phẩm bà rơi ha phẩm bấy po xâm náng cứ po xài lục nẹt để cao nơi chân nằm một mi xong lục nẹt comment lê bà lịch bẩm bẩn rồi ha sắp bẩm bảy lịch bẩm bẩn rồi ha sắp bẩm bảy cứ chỉ lịch nom liếp nom sầm nắng bỏ lục nè bà po sầm nắng po slide nè ông lễ cứ kể hai po dark green bà lục nè để cả nơi trong năm mà mí riêng xây được bao lục nè mật chung nơi khai sai ní lục nè để cả trong năm mà mí lục nè thôi đầm ná từ ti chất ti ngay rưu mùi có lục nẹ phơ nằm na tư ti cả lấy na muối cứ ở miền ấy để chị ốp xạ tế cứ lõ ná ở ấy tế hay bên dây ông pi bánh ha sọc cập hiếp có lõ và xa đáy ở miền chư hay có ở miền cron ấy tế bà bằng tay lục nẹ đại ca chân nằm ở miền ní nơi thay xa ní bà nơi thay xa ní bằng giấy pi ca lụa đô bà đành giấy pi ca lụa đô cứ trong mơ tới đôi chim mình sơ chia cạn co của màn tên á bà sầm đẹp lụa nẹt đài ca chân nam ở mỹ á bà cứ lụa sơ đặt của màn tê bà
cả lụa đô ấy ai riêng rèn stem tịnh tuổi đục nẹt này cả năm một mí nữa cả lụa đô rô xì rư môi co cả cọp anh chị và cắm nó riêng ngặt môi bằng tịnh hới bà riêng ngặt môi tịnh ấy nát chẳng sống lụa nẹt cùng miền cả hay prui ấy thò mà đá cả lụa đô về một đá ban mà nước pin này nó rò ngay thế vì miền ngay class tới việc tra ơn chẳng tư hay vì miền ngay class chẳng tư về dạng mách về ngặt ấy class tư nát bà chẳng sống sống lụa nẹt đại ca nơi chân nằm ở một mi nấy cùng và bạn cùng khoa khoai chật ấy của dương sai đi tám trường lấy cứ dương sọc sờ bài tầng o rồi luôn là o tầng o đi bàn tay còn tại tham viên miền ốp sạ bằng tịch bằng túi vẽ pon chấm muối nâng vẽ pon chấm muối nâng vẽ pon chấm muối nâng cả lụa đồ rau xí nè vì riêng thẹn tròn tết hay chấm nối vì riêng thẹn bài tha lôi cãi vì riêng thẹn tết bàn tay bờ ấy cứ là o tiếng dịch đây snai ha ấy còn là o phát sáng đấy chấn lục nẹt đại ca nơi năm mà mí cứ là o phát sáng nát bàn tay còn đây tha dương hiện ngặt môi ảnh tịnh tôi tới bàn tay có tam nâng tân nát bà công tử qua công tử cả tục ấy chuẩn bị nhẹ cả năm mà mi ở lấy đi chẳng hên chẳng miền liệp miền chế nơi ngày dạy đi xung lúc nè comment lên phần phần rồi ha sập phần bầy hay po sầm nàng dương cứ po slide nát bà con mình liên quan thật trời men quạt năm mà mi lụ ạc đạch tê bà chẳng chung phô nát con nát hỏi lụ ạch đạch ở sọc sầm bài ở hên hên nát con nát bà thừa với cậu bạn cả cô thừa với cậu bạn chẳng ra anh chúc chi ở cả cô đi chẳng ra anh chẳng tên ở nhóm xong xong an comment mùi nhá bà bàn tay một an comment xong ở lúc này để cả nằm một mí sai nâng dương bị ai bỏ slide nó bị ai bỏ slide hỏi lê sầm nắng bỏ dưỡng cứ lê bầm bà hà bầm bầy chẳng bóng ôn để cả nằm một mí comment lê bầm bà hà bầm bầy xe video lục hủ bầy đón đã lê bầm rồi hàm bầy nhá bà chẳng lúc này để cả nằm một mí sai nên lụt sợ đại tế bàn tay mình ấy tên á bà bà lấy bông ôn con mũi nhắm sông tu tia chun chia phật tó đòn lục nẹt đại ca chân mà mé đi sầm nắng vùng vậy rồi xa muối hơi poa sầm nắng cứ poa bảy tòn nát bà chấn lục nẹt đại ca chân mà mé nơi thay sai đi cứ ri say bông lục nẹt mật chúng bà càng nghe lục đô rô si ấy cứ lọ và xa ở ở miền ấy đại chia ca rèn xe sầm đẹp lục nẹt tế lục nẹt ca chân mà mé hay hay poa sầm nắng poa bảy tòn nát chẳng lúc này để cả chân mà mẹ xong comment lên phần bầy rồi xa muối xe video lúc rút bầy đón đặt lên phần bầy rồi xa muối po sầm nát po bầy tòn chẳng lúc này để cả chân mà mẹ nhóm xong chuẩn bị chung lúc này thà đi xây bọn lúc này sẽ ảnh mật chung cả lúc đồ rô xí cứ thoa mặt đà miền phía nhiêu miền ả tệ thị chôn miền ca nghe thư chá ớt ọt miền ấy để chia ca đen xe tế bánh hà sọc hợp hiếp có lọp xa đáy lúc này thôi nằm ná tới play chất sọc hợp hiếp là ó bà ở miền chư ở miền cồn ấy thế hai bà pin giấy pi riêng snai ha số phép miền cồn ấy cứ là ở miền chư ở miền cồn ấy thế vận tải lục nẹt để cao nơi chăn mỏm mé nơi thay sai tiền bỏ ra tiền sạt đây nhé bà rìa xây bon lục nẹt sầm đẹp ngày chăn tị động bởi khai mỹ niên ấy cứ lục nẹt cua miền ca phải giải được không ca thua đầm nở từ phơi ngày lục nẹt thua đầm nở từ phơi ngày cứ ở sơn là o tên nhé bà chăn sôm ở lục nẹt taong ở miền cá prong bị giặt bẩn tích bà prong bị giặt bẩn tích nát cùng đà lời trái hay bật sân chia ca nút về cách tham về chia sòng khăn hay chia trăm ba thử tới anh nâng lục nẹt từ bàn tay ca thua đồng nát để prong bị giặt hay cô cua công thua đồng nát biệt dụng bà bàn tay bật sân chia quán để tham ca thua đồng nát từ chun côn từ riêng từ làng xa rồi mùi tới thư ca ấy là nâng co phải giặt anh tờ vì mình miền bành hạ ấy đè rèn xe tế vì ở miền ấy đè chìa cua đó là dụ chi vật tế bàn tay dương cua prong phải giặt ở chỗ ổn á hay bà nẹ đòi cháy bà dô lỗ công tớ hay bà sân chìa chạm bạch thử tờ hai là nâng co phải giặt nâng lỗ bà xà chân nẹ ca chăm mà mẹ cứ thử tờ phải giáp chung buộc đồng nái phần ngày hay bật đồng nai play chết anh đang ở đây thì phần tách co pro giặt đại nắm mười lệch mười cài mười chương mười tôn thầm thử cả bài bộ ấy nè bà họ khốn năm mà mẹ lê sầm nắng cứ lê vùng bay rồi xa muối hơi po sầm nắng cứ po bảy tòn nát mà mẹ nát bà phải giặt phải dày đường play ngày
và tôi mà tiết cứ đo nhóm sông tu tiết chú đo cho năm vợ bà vợ lệch sầm nán bỏ dưỡng cứ lệch pram rồi chất phí bỏ sầm nán cứ bỏ chiếm chú lệch sầm nán cứ lệch pram rồi chất phí nâng bóng phốn chui xe hay nâng comment lệch nâng phóng đảm bây tử tuôn bàn nơi liếp sầm nán đảm bây tử tuôn bàn nơi hên tặng ọc nìa bà chẳng lúc nè để cả nơi cho năm vợ nơi thay xa ít đi xây bỏ lúc nè có mật xung tái lệch sầm nán cứ lệch bẩm bảy rồi lệch sầm nán cứ lệch pram rồi chật pí hay po sầm nán cứ po chim chủ nực hay say ní lúc nẹt đại ca nơi chăn vóc roi chủng đuôi chui đô cách ca nghe ấy tập óc cứ rồi lún hay nâng lọ và xà ọt miên pành hà nam mũi đại thưa ở dương nâng rèn ste ọt miên pành hà nam mũi đại thưa ở dương phẩm bạc chất ca tục mục chu ấy tế cứ lọ nè bà thưa ấy còn lọ thưa ấy còn thì chầm ran đái sầm đẹp lúc nẹt đại ca nơi chăn mà mè ở chăn vợ bà cái đây sai ha ấy có phải em là hai em này bàn tay lúc nẹt để cá chân nam vớt hay sai nhom sông rầm lấp hay rầm lấp tiết phải giặt bịa sầm đây mọt cỏ môn nâng nỉ dây ở vậy muối thử kết môn nâng nỉ dây ở vậy muối thử vị cha là nà bờ sân chia mình kết tế về ai miền rương đò luôn đòi xa tái bịa sầm đầy chả bị đám lục bồ ta nghiêm chiên sầm đấy si chế cháy chế chiên nơi mọt tật tề chẳng lúc nẹt phải giặt rương mọt cỏ bẩn tích sầm đẹp lúc nẹt để cá nơi chân nam vợ bà à vậy cục giang ọt ơi bà giá tế bằng tay bà giá ở rương mọt cỏ công thì dây rương ọt bà giá ở rô rìa chá vì ọt chẩm nánh vì nóng khả bê khá cô bà mọt bò dương dương dây tha lên sau sở bài rì rìa tế bằng tay kê sạp đạp máu tới chì kê chập tục ô đồng nạ lừa dương chân tao ông tha công dây ấy thức ọt thầm uống bàn là ồn á sầm ẹp lục nét đại ca nơi chân nắm màu mẻ bà chân xung ơ xung tục sầm ẹp lục nét đại ca nơi chân nắm vợ bà chân nằm vớt ná và giặt biện sầm đầy chân lục nẹ để cao chân nằm vớt xuống comment lên pram rồi chật phi hay xong ai sọc chùm ớt ngọt khí sọc sử bài ná bà chân xong xong có rụp ô côn lục nẹ để cao chân nằm vớt thầm phân nâng hay xong xong bắn tốt đó lục nẹ để cao nơi chân nằm rổ ca bà rổ ca lên sầm náng rổ bỏ ô lục nẹ cứ lên bà cứ lên bầm bay rối xam bầm mũi hay bò sầm náng cứ bò sài chân lục nẹ để cao nơi chân nằm rổ ca lúc nè comment lên sầm nắng cứ lên bấm bay rồi sam bấm mũi hay po sầm nắng cứ po xoáy bàn này thả rìa xây được bao lúc nè sai nhưng cứ lại cứ po tập đại bà lại cứ po tập đại nhé hay rồi cái ca nghe lụa đồ rau xì và co được bao chấm nuôi chuôn prai chấm nuôi chuôn chết chấm nuôi chuôn ngay chấm nuôi chuôn xây cả đói cứ lo khăng mệt tén sầm nhập lúc nè để cả nơi chăn năm rau cá bà chăn nằm cá đó cứ lọ chăn nằm thời ngày dài cứ thử ấy có bàn chụp chạy đài chẳng lúc này để cá chăn nằm rọc cá comment lên cùng với rồi sam của muối hai po sầm nắng cứ po spy đi xây là bao lúc này cứ lọ đời xa đi xây là khu tận đáy cả nghe lũ đô rô si cả nghe bọc co bọc bo chầm nuôi chui đôi chầm chỉ vất ấy nắng cứ lọ na thời ngày dài nắng sầm đẹp lúc này để cá nơi chăn nằm mà sành nhẹ này cá nơi chăn nằm rọc cá cứ rồi luôn chụp chơi đi chậm ran cục giang tận ở tại mặt đồ sông chun po nè đó lục nè để cá nơi chăn nằm rọc cá tận ở bàn sóc bàn chậm rơn cả co đi chậm rơn bà hay to tiết chậm sông tu tia chun đó lục nè để cá nơi chăn nằm cho mình mặt đống cho lấy sầm nắng pi rồi chật của muối po sầm nắng cứ po sò bà chó nè lấy sầm nắng pi chật của muối po sầm nắng cứ po po sò nè bà chân lục nẹt để cá nơi nằm cho tiện xôm comment lên pi rồi chật vào muối hay po sầm nắng cứ po sò lục nẹt để cá chân nằm cho nè bà pi rồi chật vào muối lên sầm nắng po sầm nắng po sò sải để xây lan cái bùa tập đáy lục nẹt đừng miên liệp miên chay hay có hên hay có cạ co hay có thưa cách ca nghe một chùm nuôi ấy cứ rồi luôn chụp chay là o chả na nơi ngày dài nỉ chăng xôm lúc nẹt bàn sọc bàn sầm bay hay có cạ co hay có ri chầm rớn được nóng mốc rập bò phải chăng ngày rập bò ọt lúc nẹt vừa ấy có bàn ri chầm rớn vừa ấy có bàn chụp chế hay xong có cốp đôi bầm nòn nè chăng chun pơ đòi lúc nẹt cá chăn chó xôm ở hên xôm ở bàn là o chụp chế tới và to mắt tiếc chăm xôm tua tia chun đòi lúc nẹt để cá nơi chăn còn bà chăn còn vinh mà đón còn ri say rập bò lúc nẹt say ní còn lại buốt tập đáy đáy lệ sầm nắng cứ lệ bầm buồn rồi cái bấy po sầm nắng cứ po hiểu
lúc nẹt để cá năm có xôm lúc nẹt comment lên sầm nắng cứ lên bốn rồi cá bấy xe vịt đậu lục hùm hai chôm chanh bấy đó đặt lên bốn rồi cá bấy lúc nẹt nâng miền liếp miền sầm nắng hên khăn mềm tên bà chân năm có bò sầm nắng cứ bò khiêu lên sầm nắng bốn rồi xam bầy bà lên sầm nắng cứ lên bốn rồi cá bấy sầm phố nắp bốn rồi cá bấy rồi cái ca nghiệp xem xe nó bỏ lúc nẹt nơi thay xay nít cứ rồi lún đời xa tay rìa xây dương lãng buộc tạch đại thái cứ là ổ hay có chục chạy đại chân lúc nẹ bằng ớt xông chung phơ ná ai bàn rì chùm rơ này bàn chục chạy tặng ớt nha chân chân có lọt miền ấy dễ trở nế bù rìa xây dương lãng buộc hái dương thua ấy có luôn luôn đại chân dương xa bái chất dương rì rì tăng bì bên ní hay bằng tố đón ngày xáy dương canh tờ lọ canh tờ chục chạy của rút lia lúc nẹ tầm văn nâng ná hay xông chung phơ đó lúc nẹ tặng ớt đại bàn chui xe chui like hay chui comment hay còn ăn chia sẻ đấy và sân chỉ nhông bán ăn tận là bỏ lúc nè ấy xong mà phải tốt phòng bà chẳng khi ông xong chuẩn bị lia lúc nè thầm văn nâng hay nhông xong chung phơ ở lúc nè bán sọc sở bài cả con nó miền lùi miền bia phẹt lùi cả hôi chôn tận ọc nế.